Efu mi ben luru na da doro fu mi naaste, dan meki mi wefi mara gi wan tra suma. Ya toch, efu mi waka nanga wan tra man frow, meki mi frow waka nanga wan tra man tu. Dati na san Job taki ini a Bijbel. En meeste gevallen a e psa, want a Bijbel na tru. Efu yu trow, yu waka gi yu frow, wan tra man waka nanga yu frow ook tu. Dati na san Job e taki dya. Leisi. En meki wan trawan boigi na en tapu. Meki wan trawan boigi na en tapu, dati san yu denki o psa? Na dansi den o dansi? No, a boigi san a man e boigi na en tapu na sem sani san yu du nanga tra man frow. Leisi. Bikasi disi de wan tumisi takru sondu. Sani? Bikasi disi de wan tumisi takru sondu. Wan tumisi takru sondu, pastor. Fu yu misbruik yu sisa. Gebruik a sisa san de nanga wan tra man kba. En a no pastor wan. Ala den man san e, den bonuman ook tu e du a sem sani disi ook tu. Den bonuman srefi e du a sem sani disi. Ala den man san e du a sani disi. Yu trow, dan yu e luku wan tra man frow, na wan takru sondu dati.